Ei nirban porom suk, sontusti poromo dhon, aroggo poromo lab, nirban poromo suk, hi hoide. Te senotte bicchej gurinei dan punyo guriba. Bicchej gorle, tole dan punyan obo. Bicchej jodi no gorle, no obo. Te senotte hamaro hudum bile hoda da, bannye hudum thoga ha, kumoro hudum banga hari, nabito hudum lamba dari. Hudumbo ai, hudumbo loi, kormo loi, punyo loi, bicchej hudumbo jura juri gorana. Bhogoban Buddho loi dhormo achoron doi, achoron gurinei iye gorana. Senotte bicchej poromo geti oide. Geti do hudi ami bana ma ole, bap ole, sor ole, suri ole te geti oi. One noi? Jak. Te sontusti poromo dhon, bicchej poromo geti, aroggo poromo laba, nirban porom suk. Suno, bicchej gurinei dan punyo ole punyo oi. Te senotte bicchej laibo. Hono ekjonok bhikkhu dan punyo gurinei, edokken gurinei, ikko bile Buddho murti piyede, Buddho murti bole 3 inchi. Hoi inchi? 3 inchi Buddho murti, sonar Buddho murti ikko piyede. Orthat dan punyo gurilung, dokkinedi ami hiju hameyong ekka Buddho piyek gele gom obo parapang. Honna se bhikkhu bo aide, dole guri ekka suni thago. Bhikkhu Buddho piyot berebogoi. Mone mone bhante bo sinde goratte, Buddho piyot judi jang, hare pele di jemei Buddho murti bo. Sidu jola pore nile judi manye nejan lon sere gurinei ekkore sai sonar do. Oti dami Buddho murti bo de. Dami Buddho murti. Te adamot pele gele hare bicchej guri, hare bicchej guri. Dayok toge sa mone mone. Ikko monor moton dayok no pai. De, te ene ene monot utte, mor ukko sangadik dol bondhu agede bannye. Ta adot pele gele gom obode. Buddho murti o dole sumuri thoi dibo. Ene ene bannye bore hoba diye. Ekjon ade ekka bannye bore hojjoi, ekkena moi do do. Hona bhante bui. Ei somoy nidi sere sere hoba otte de. Te ene ene bhante bore, ei bhante bore hoba dene bannye bo ecche. Ene te hoide bhante bo nana hitte dagoi. Hoide o bannye bondhu, mui ekkan hoidu daitto pele jebatte. Hi? Hoide mui Buddho piyot beremboi, mor hoide ekko sonar goi murti agede. 3 inchi ye bennoi dangor noi emba ya. Hona 3 inchi ole hoddur obo parapang? Emba no obo na? 11 pada obo. Te sonar goi murti obo, ta thoi do rai, rai batte. Wah, bhante bondhu. Hissu sida no gori tui. Mor emon almari agon, tala agon, dole rage dim to Buddho murtibo. Ekke Buddho piyot tui puri diye udi, hono sida no guribe te. To Buddho murti tui pebe, sonar Buddho murti. Hono osubide nei. Ei je te bannye bore Buddho murtibo bojei di. Bannye bo mone mone hotte ham oye. Bandoro adot gulo pele hobor pai di. Bannye adot sona pele hobor pai. E, bicchej gurinei Buddho murtibo di jeye, gelo goi. Bhante bo Buddho piyot pera. Sinde nei ta, indi hi hocche bannye bo. Edikke aja saman ma decche, manje jum gocchon, sudo gocche becchon, han baja, nakul, nokkotro bane bane decche. Honna? Bannye bo je becche de. Se Buddho murtibo to gurinei ekko pidolo Buddho de bane unoi thoi di. Honna? Bannye bui. Ta bannye bo to pidolo Buddho murti bane bonoi thoi de, udai picche Buddho pujettun ette, ette jade ekkore bannye bo indi udi jang. Mo Buddho murti bo nejang para. A homole aro hi hongor jeni je piri engko. Ji, ji, ji. O, bhante picche di hotte bannye bo de. Oi, hoide, bondhu picche odi bannye. Hoide, iye, goi murti bo hoda ecchong. O, o, tale. Almara bottun boi boi. Ta di. Bannye iye boi, bhante boi rini sa, Buddho murti bo. Ai bi hi mo ibe dokke noi, Buddho murti bo hotte. Bannye bondhu, mo ibe do sonar, ai ibe do pidolo. Are hotte, bannye bore hotte, bhante boi. Ai hidikke hi olode? Te bannye boi hotte. Hoide bhante, prakritik duje sonayo pidol oi. Hi hoye de? Hi hoye de? Prakritik duje sonayo pidol oi. Hare hotte? Bhante bore. Bannye hotte. Uthe. Mone mone sinde gorotte, ei Buddho murtibo mor noi, te sona rubo banenei mo Buddho murti ole banenei bejji, ibe pidolo Buddho murti banei thoi di, ikke mui judi mui adamot bijer dong, murubbi idu hobakke, ei bhantebo Amare bicchej no jai de dayokkunore. Ar bhante bo iyot iye, banya iyot hitte di jiye de. Banya adot sona bole hobor pai ni. Bandoro adot phol bole hobor pai ni. Mone mone siyan sinde gorette. Ikke more abakke bijer dileyo mo hoda no solibo. Bhante manuj laj gore para obo. A hi guribo? Monot thale bile gun gore, bangi hole ron gore. Monot thale hi gore de? Gun gore. Bangi hole ron gore. Hissu no hone jo, jola puri. No hissu. Banyare ar hissu no hoi, jola puri, ta se pidolo bu, to bo. Sona bo do ude hi. Honna? Banye bo hei bulli. No matine jiye goi, thakke, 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 thakke. Emon somoy hi, tara adamot mattor bo deyi. Tara adamot mattor bo deyi. Pogun ekkore borbat jadon, hono sikke dikke nei, ekkore oga jadon, bul jadon de. Te ene ene adamme poraile temmang gurinei. Po sabagun hiyongot degondoi. Bhante bore, hoyonde de bhante, ama pogun ejette borbat jadon, ama iye boyo jiyegoi mattor bo. Ekka bhante tui ene boi thaj, tui hono ekka ekka porey di paribe, tore hiju ejo beton o dibong. Hotte mui ene odo porey parim. Hotte di mane boi thana hono manuj jon noi, bana ghume jai. Hiyongot thana alji ujji oi. Obo, obo, diba digong. Te ene ene adamo boja bagon bhante ekka ekko lega pora siger, dhormo sikke di der, edokke guri lega pora siger, dhormo sikke, binoy sikke, bekkani bondona tondona bek siger. Ene ene banney bottun ekko puo age. Banney bottun ekko puo age. Banney o hotte bekkun jadon, mo puobo do bul oi jebo edokke gurinei. Mui ekka, muiyo jang bhante idu. Te jene jebe bhante, mo puobo ekka sigei di paribe ni? Ar bekkun sigon, sigodon, mo puobo ekka bhotti guri paribe ni? Ekke mone mone, ekke paribe de. Hissu horoj debotto noi, tui uju bhotti guri dibi, to puobo mui sikke to banei dim. Obo, jiye te manguri ore ta puobore bhotti guri degi. Hudu? Asromot dhorona, je hiyongot dhorona, asromot bhotti guri degi. Ei, bhante bo lega pora siger siger, ek somoy ya bhante bo phang ekkan piyede ekkore sohorot. Sohorot phangot jeinei jei, ei sidu idu ekkore phangot jeinei jei, phang tang sajoi ai bazar beratte. Bazar beratte ekkunendi ikko hi ekjone bandor soba jali. Bujoni? Bandor soba jali. Kichinga nogorottun bandor soba etton de bhante bo ecche, ikko bandor soba hini loi. Hinine hini teyo hiyongot anye de, anine ani. Te ude banney puobo yo lega siger, bandor obo yo siger. Bujoni? Te ene ene. Te sigode, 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 sigode hi hoyche, bandor bore bek sikke dikke sej gocche. Sej gurinei. Te indi banney mokkoi puobore sip purette, edok din ologoi, edok mas ologoi, ekka puobore ando jam, ma bappoi dega sakkat gorokki. De, te do bhante bo hobor pai. Monot thele gun gore, bangi hole ron gore, babor but hudu jebe, puobo bhotti guri jom, mo sonar goi mukti bo, hedi ta pidolo mukti docche. Te hi gocche? Ei banney boi, te oi ta mokkoi banney bore diba de ja. Mo puobore ekka ani debo ja ekkena sang. Te hi gocche bhante bo, bandor bore? Elem alem banney bo. Hurut guri adottun laminei salam guribe. Pare? Banney bore, ba, goma anye nei hobe. Aro hi hobe? Mamare sit purette. Aro hi hobe? Sogo pani sarang sarang guri hanibe, kejuk kejuk guri. Bhante bo bekkani bandor bore siye de bhante bo. Te ene ene bhante bo gelo. Jene je holo, "O bhante, hoide mo puor ma hoide ekkani ani agede puobore sebatte. Te iyan hi olo hijeni, ekka puobore hoda ecchonge bhante, ekka tammare ekkana deya hoi, ek ret di ret thedai aro bare dimmi." E hi guri ecche ene bhante bo ta egiye macche ai, ingin macche bandojje. Aro tun jam di, banney bore salam gorelle hoide, "Ba, hokke ecche?" Ei bandor bo ne bhat age. Hoide, "Mamare sip purette gorot jem ba." Hoide banney bo se ai, ai bandor bo ne bhat age. Te hoide, "A bhante," hoide, "mo puobo hudu?" Buddho se to puobo. Hudu bhat age, tui to hobor pai no pai. Ar mui do dungude munujor so ai bandor, o bandor olo. Hi de idi? Munujo ta puobo bhotti guri de, mo puobo bandor mai bhat age. Hoide ba muiyo jem, hoide gorot mamare sip purelloi. Ibe hoide mo puo noi. Te bhante hotte, prakritik duji, hi hoide, sonayo pidol oi. Prakritik duji, manujo bandor oi. Bhante bo holode. Bhante bo poranan sigut guri utti. Hobal pora. Saitto gorle. Saitto gorle, mo bobore dokkar phone gorle. Ikke manujottun bandor oye, hene nejem gorot. He? Uboi age ni? Bajjo don neja porer, haner bandor sobbo. Ada docche hoide baji goi. Jate jate ude do tamma edok din parot, edok maj parot. Hodo hotte se age pubo hokke ebo, pholona abe hokke loi boi. Taide deger ejer. Aho, sittire do noyo degong, ai ikko bandor obo hune hune uri age. Rag udatte noi tar. Bannye o mokkuttun de. Rag udatte noi. Te ene hoide sitti hudu doranot age. Ekka bijong bajang bijong. Hoide ei, hi ibe bandor sob mo sitti de docche. Bhante bo hotte, prakritik duje bile hi manujo bandor oi. Hoye de de, manujo bile bandor oi. Mui sen ten no manim, mo bobo ekke ani no ta, ele habim. Tahole ekkan lora juru tane pore. Sangadik guri dora tane pore de. Hudukkun mile agonde je mo, nekkune doranto de. Ai edikke hi obo, hi guri bhante bo idu jabo. Duchan tha, sona age pidol banei mui thoi di. Indiyo te bhante boyo manuj, he, manujo bandor banei mui thoi di. Te direct rajghorot jiye de. Raja edo bijer digoi, bijer dinei di, te rajai dagilo de, ai de, lamba kesturi, somoy niji de, 11ta bajele, Hindi time guri di ai de, bhante iyuri nei, ashirbad guri rai, iye bo side guri dibo. Te aro pani dalibo ai de. Enana rajai jon. Bijer jon dilakko dinedi te dagilo uboy pokko daini. Te bannye bottun hoda bijer uro. Na age iye bottun bijer ucche hoda ani. Bile hondokke hondokke hi olo. Bile edokke ekken, edokke ekken olo. Mui abo ni no hongor ai. Songkhepe tumi buji niba de ai de. Bujile bujile onumane, oboi boje boje nilo Gondirame. Je ene bujo puribo. Hoyettun bujiye song lagede ye, bujoni? Hoyettun judi bujiye song no ole, noi. Ui sobode iye, Mondu para unge, ta bonore bakka badi badi ade dokke obo. Mono ghor tulibe tele bakka badi badi ade ta dibo pore. Jiyonte bakka ba tinta bajar to dega nei, ta hobor tora jiyede. Ahe dokkon hi bakka bire mono ghor tulibe te hokkon bacche den jiyede hobor tora. Tulmul oyon kammonne. Baj parbo empoweri banyon, ude ek hittendi, ete ek hittendi. Udeyo thane, eteyo thane. Bulli. Ono jono di ai. Ekko tinta baja jok thana nani ado gam sutte bili. A hobal bure tumi esi dikke guri agode. Baj parbo. Lui bakkini din debo thani leyo. Ebile ulle ne ulle dijonore ek mukke ucche. Te ebile baj parbo lungei. Iyo yukke bujo pore de bujo, no bujile akatti. Ta bakka baba jodi tara jodi dole happon do, paro anyon. Judi bujtak ek kune di uri judi jedakkoi, baj parbo lungilun doi, one noi. Iye di teni loyon, indi odeyo thaner, edeyo thaner, unge bo une, bujoni? Te ta bejele je te baj iye bo tarare phire dilo, te mono ghor tulona olo. E bujo pore de. To senotte, ei dik guri raja jon bichar guri di, utara banye hoda banye olo. Bhante hoda bhante holo ai de. Te bekkani bichar guri rajai hi olode jodo duj banyebur. De ek satta bidire ta sonar goi mukti tui pherot dibi, te tui to bobo pherot pebe de. Bujoni? Iri thik guriba bhante jini hoye sulit, muiyo sini sulit hongotte. Durot jem ekka bej guri sabi hongotte de. Bej guri sabi hongotte ai. E unge bachchara budukke no hoba. Banye buloi hi? Bhante budukke no hoba ai de. Bicchej gurine sola puribo. Tattuno bicchej guri, ta bicchej gurine Buddho mukti bo utarare di jedo. Tai ekkonore banye boi he no dilun do. Te prakritik duje manuj o hi honde bandor on. Sil palada belade sil sut oi, bhante unor, bujoni, mon udi jai, dukko eje. Ei senotte, ei prakritik duje hi sona yo pidol oi di. Na jani Radhuni amai kemon kore Radhe, de, na jani o Radhunir hate pore koi mach kade hoyede. Koi machor sangadik suot dami mach. De, o Radhunir hate pore, raniye bolode baujibo. O Radhunir hate pore koi mach kade, na jani Radhuni amai kemon kore Radhe. Pilebo bidirettun koi macho hanatte. Othocho ranga ji. Bujoni? Ei iyeni monot ragibadi ai. Te jai hok, otide ja bhul guri jeyegoi, ja otide bhul age, golot age, age ki na nei? Bhul golot bekkunottun age, amattun age, tomattun age, bhikkhuttun bile nei de noi, tai noi. Bujoni? Bhante unottun age, senotte nijo iye bhul nije songsodon gorle, tumiyo jodi songsodon goro, amiyo jodi songsodon goro, ekmukki guri bacchar bo dokken guri, unge bo uno dokken guri je mono goran tuli no paribo. Ar jodi tana tani ole juri tumo sej obo. One noi? Ja gamani puribo de. Bujoni? Ei ama dol hiyongan uringe parot age, dol guri sajebar chesta guriba de. Bhante une ashirbad gotton. Bujoni? To senotte ei iyeni tumi monot ragiba, jahate dole dale suge santiye thei pari para, dole dale bosobas guri pari para, dole Buddho sason rokka guri para. Ekkena guri jingani age, ei jinganianot jahate dole mulliyan dinei di. Ei haro ajai no thenei. Haro ajai no theba, mok po ajai, bhei bondhu ajai, attiyo sojon ajai, nijo budi nije jugulo nirban jebatte. Tumi ready o, dugottun mukto obatte ready o, harore hingse ninde no goccho, harore heyo mana no goccho, bekkune eke opore dora docche gurinei ei rokka guribar chesta guriba. Sroddhaban punyarthi bindugun, bej hoda noi, hoda bej jakko holeyo noi, te senotte jiyen hoyong hamare bo loi bidon de ene gamon si, ene gamon. Rag udine judi loi bide ta, jono sari dagol banei palakkun di. Guri sari hada nigut guri bari maronde. One noi, te tagolo bari mattonde. Judi rag udile mane dola moja bate, tui hinile nije tagolan, dogan guri no acche gurinei. Ei bhante uno judi ken, di ekkena bekkom hoda holeyo, ekka iye guri hoda holeyo, gorom guri hoda holeyo, tumi sen buji nebade, hintu ama bekkun tumi ama kolyan mitro, tumi amar ma bap, tumi amar attiyo, ononto jonma jonmantore punyo gocche hinette ecche lak pabi oye. To senotte ononto jonma jonmantore, iyen hono ek jonmo noi, prottekti jonme jonmo ei ma bono pedot judi hamakkai jonmo longi, tara puo une oi, hamakkai ei punyo phol judi sottikare judi punyo odo jai, ei punyo judi shokti thai, sokke muiyo jonma jonmantore ma bap kolyan mitro puo ijebe jonmo loi parim bi. He muiyo sedokke guri tumiyo jahate mui judi puo saba ong, eiyo judi bap ole, jahate mui ei songsarot ma babore, gedi guttere, attiyo sojonore, guru thagurore, ei Buddho sasonore jahate rokka gurinei, bekkune sombra muri dora docche gurinei sorgot jeinei jei bosobas gurinei onagoto Arjo Mitro Buddho somoyot jahate bekkune sombra muri nirbanon jei pari para, iyen kamona gorongor. Onuttor Punyo Khetro Bhikkhu Songhore mada lungi bondona gorongor ebong bekkunor proti bor magi dongor, ei punyo probabe tomar bekkunor hito suk mongol ok, rog bidi abot bibot para doja hada jok, ugurendi somboti Mohabrahma soho Brahmalogo joto Brahma agon, sari logopal debota soho, pittimit agajot tiye, panit tiye, gorot tiye, hiyongot tiye, dega jiye, dega no jiye, hai duro lamba badi gul tolendi obij norok hote saga norok, jidukkun noroke sottogon agon, ecche bekkune temmange sulugi, adej Buddho sibuli pujo gurine guri je dan punyo sompadon guri, songho dan, paniyo dan ebong pindu dan gurin, ei punyo phol bek sottogone lab gotton. Ei punyo phol lab gurine tara sugi odok, dugottun mukto odok, ama Dulusuri ei Buddho Biharor elakabasi bekkuno hito suk mongol one, porom suk, sorom suk, sorbosreshto suk, uposom suk, mottun age tomar nirban sakkat ok. Ei kamona gurinei, ei ashirbad gurinei mor sigon guri dhormo desona iyottun guri dilung.